Ацәыргақәҵа ажәытәра уагәыланахалоит. Уаҟа аҭааҩцәа ирыман алшара ажәытә архитектуратә ргыларақәа, ажәытәтәи Аҟәа ахаҿсахьа, уи есымшатәи аԥсҭазаара азырԥшуа аусумҭақәа рбаразы. Асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа зал хадахь инаган 49 усумҭа. Ацәыргақәҵа еиднакылеит имаҷымкәа авторцәа: Баҭал Џьапуа, Александр Семенцов, Мадина Бигәааԥҳа, Руслан Габлиа, Диана Хынтәԥҳа, Витали Қацәба, Лаша Габелиа, Амиран Адлеиба уҳәа егьырҭгьы. Ақалақь амшира азгәаҭара аламҭалаз, сгәы иаанагоит, ари даара уаҩ дзеигәырӷьаша акоуп ҳәа. Уажә сара астатиа сыҩуазар, убас ахьӡ сҵар сҭаххон, адельфинқәа ҩба амра ианыҟаз аамҭагь ҳдырбеит ҳәа. Асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа зал хадаҿы имҩаԥысуаз акультуратә хҭыс иаҭааит аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ари адоуҳатә культура иадҳәало, иара убас аҟазара абзиабаҩцәа. Доусы иблаҿ иааиуаз аусумҭа акыраамҭа иҭиҵаауан, ихазы алкаа ҟаиҵон, аԥҵамҭа ахьынӡаигәаԥхазгьы иблала иубаратәы иҟан, анаҩс даҽа усумҭак ахь диасуан. Ари ацәыргақәҵа зеиӷьыҟам лшароуп, аамҭакала експозициак аҿы асахьаҭыхыҩцәеи ашәҟәыҩҩцәеи ҭоурыхла ибеиоу, хара имгакәа зымш азгәарҭараны иҟоу аҳҭнықалақь иазку арҿиамҭақәа рбаразы. Шәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ацәыргақәҵаҿы иаабахьоу аусумҭақәа ыҟоуп, иаҳамбац ыҟоуп, ажәытә Аҟәа ахаҿсахьа узырбо ыҟоуп, аҿыц, иахьатәи ахаҿсахьа узырбо ыҟоуп. Ҳсахьаҭыхыҩцәа еицаҳдыруа, бзиа еицаабо русумҭақәа абра иҟоуп. Ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа ирылшеит еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа, мамзаргьы афилософцәа рҳәамҭақәа експозициак аҳасабала аҩаӡара ҳаракыла рцәыргара. Ацәыргақәҵа аус ауеит ԥхынгәымза 28-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.